aga Tartu Velko kapten Mikk Valtna. Mikk, 1-5 kaotus täna. Kindlasti ei ole sellega rahul, raske mäng teie jaoks, lühike pink ka, võta see asja kokku. No, esimpoolega oli nagu olime mängus tegelikult, mille olid head variandid, oleks ära löönud seal. Noh, palju ei olnud, 2 tükki ja juhul 3. Aga no, teine poolega oli, nad olid ikka tugevamad. Selles mõttes aus tulemus, aga no, mis tähtis oli, me teadsime enne mängu, et Pärnu on hästi füüsiliselt tugev. No, üks-ühed platsil on näha, et nad on ikkagi heas formis. Ja no, see oligi lõpuks.